ngasi meragi humni panba tang kunga mari thama pan disingani kunga mga ing yumsa kaisan numit asigi waiba rasi filmiyam pijari mes rasi falloksing phaba walaba suimung manung wakhal tanaba amadi miyamga mari phabna lan thumdi sakutkani arapaga mateng launaba yagani leisa pakhang yoina ningjaba thungjagani thongni polam leinapu kismis bris rasi phal ngasina marupta thajaba thamganu amadi naitong warep suloganu yekna babudi lakshin jagani wakhal thokna sendong tanba ngamjagani leisa pakhang yoina mari phagat thongni polam leichini angangba mithun rasigi phal hanthaba loina ba natraga charangna rabadi naran manghan jagani asawbagi sanapham leiroi phinganu haksang di nungai poram sindok pa hegani leisa pakhang yoina ngang sakpadi pakshagani thongni polam leichini angangba karkarasi phal mibu pelan na ngang sakpa heiba phaba mapham phangjabagi nungai jaba numini khangba kandraba amadi loksing chawba tanadrabadi kainagani leisa pakhang yoina matam khara ngaiba phai thongni polam leihigo singarasi gi phal ningma mapasa gani miyawna pamna ba pangam da thabuk pangbagi nungai ba lei sekshindrabadi marau leibana imungda mi tai naran manghan jagani leisa pakhang yoina laibak soidana phagani thongni polam leihigo kanara sifal anam tanarabadi kok sagani nolukna chatlu thajadana naknabana naran nayeng tanaba silakani ingthau anoba thabak paidabana phagani leisa pakhang yoina taiwonagani thongni polam leisini angangba tulara sigi phal khoirang khoisauba khar leirabasu thijanbagi kanaba phangani thabaki pau nungaigani wanom thaunom kanagani ikai khumnabigani leisa pakhang yoina pungning pena nungai jagani thongni polam leisini angangba brisik rasigi phal pungning phathana hanadai panglakpana tan anogba thoram pangdabana asingba sakani tangai phadrabadi yumgi miyamgi pauktak ta chatlo leisa pakhang yoina matang isa charoi thongni polam leinapu kismis dhanu rasigi phal ngasi sumiyam loina bahirabadi mating phangani palamba sen thum phangba yare ninga nadrabadi mikok thongu haiba lei matam manglanu leisa pakhang yoina mai pakani thongni polam lei angangba makara sigi phal ningba thungani maru mapangi mateng loba kanagani thongna phudokpana thopangba hengani angambana di tathi wangang haijau leisa pakhang yoina laibak phagani thongni polam lei asangba kismis kumbra sigi phal khangba kandrabadi naran mangani haksang nungai ba watkani thiba humba tanganu nakha thabagi mateng phangani amadi loksing phudokpa yare leisa pakhang yoina matang sa isa charoi thongni polam lei higo minnara sigi phal harandai palakpana tan anoba thorum amata pangdabana phagani marub leitre isagi mi phawba yeknaba olakle tuminna leitho leisa pakhang yoina yaka yengna chatlu thongni polam lei asangba higo matang asida lojare ngasi oiba mayamda pijabara si phal punokpu khuramjari